Kardaş, biz Türkiye'den geldik. Size çok selam. Тюркияда болсун, Къазахстанда болсун, Татарстанда болсун, сав тюрк дюньяны пачалыкъларында мен болгъан ерде мен оьзге тиллеге, татарлыгъа, азербайжанлыгъа, къыргъызгъа таржумачы беремсе, магъа къумукъ къардашыбызгъа таржума герекмей деп айтды Сулейман Демирел. Алло. Гелигиз. Башлай турайыкъ. Гелегенлер гелип къошула турар, гёрюп бизин. Бираз заманыбызны алып, хабардар эте турайым, жыйылып битгинчеге. Бугюн бизин жыйылмакъны маънасы, биз Таргъу-Тавлу жамаатында, Таргъу, Албиркент, Агъачавул, Тахулай, сююнчюбюзню айтма сюйген эдик биринчи. Баракалла билдирмеге бизин жамаатлагъа, къумукъ жамаатыбызгъа. Шу Амирхангентни топурагъында 99-нчу йыл биринчи бизин жамаатлар къуршалып, бары да къумукъ юртларыбызны, халкъыбызгъа къыйын заманда гелип шу Амирхангентни токъташдырдыкъ. Магьачкъаланы ичинде дагъы ери къалмагъан къумукъланы жыйылмагъа, шу Таргъу-Тавну тёрю болса тюгюл. Шуну да алма сюе эди бизден. Шо саялгъа шо замандан берли гюч этип, жамаатыбызны бирлиги булан шуну токъташдыргъанбыз, шу бугюн жыйылгъан ерибизде. Арта сонг бизин Таргъу-Тавубузну гьар бир гьукуматны къурумлары, комитет лесного хозяйства деп, тебенип барын да арендаторлагъа уьлешип берген эди. Ерли халкъгъа бермели 1 сантиметр, 1 квадратный метрин де бизин ана, ата топурагъыбызда оьзлер ес болуп, сатып, патакъурукъун чыгъаргъан эди. Дагъы да биз 2008-нчи йылда жыйылып, шунда дёрт де юртну жамааты Таргъу-Тавубузну къоймажакъбыз биревге гирмеге де, оьзюбюз де гирмежекбиз, башгъаланы да къоймажакъбыз, сакълажакъбыз деп иш тутгъан эдик. Шо ишге гёре Аллагь рази болсун уллуларыбызгъа да. Талмайлы, бизин булан бирче, жагьиллер булан бирче башыбызгъа да тюшюп, шу ишни ахырына чыгъармагъа кёмек этдилер. Гетген йылда бизин жыйылмакълыкъ мунда Магьачкъалада шу Таргъу-Тавну сакълайыкъ деп чыкъгъан эди. Шо заман бизин жамаатланы президент Республики Дагестан Магьамматсалам Магомедалиевич къабул этди. Шо этген сонг, шо берген сёзю бар эди. Мен шу Таргъу-тавну сакълап кёмек этежекмен, сиз тюз айтасыз. Бизин къумукъ халкъыбызгъа Таргъу-тав бек сююнч. Оруслагъа Москва как родина для сердца. Бизин къумукълагъа Таргъу-тавубуз шолай ювукъ юрегибизге. Шо саялгъа бизин президент оьзюню сёзюнде табылды, этген затын да этди деп айтмакъ борч бизге, билдирмек сизге де. Тек шо иш къурулду жамаатыбызны гючю булан. Биз бир болмагъан бусакъ, биз шу Таргъу-тавну да сакълап болмас эдик. Аллагьу Тааланы гючю булан, халкъыбызны бирлиги булан биз сакълап болдукъ Таргъу-тавубузну. Бугюн шугъар президент указание берген Министерство природных ресурсовгъа особо охраняемый заповедник федерального значения деп. 2500 гектар топурагъын токъташдырды шунда. Бирев де гирмежек, бирев де шу топуракъгъа сатмажакъ, ихтияры да ёкъ деп. Жамаатларыбыз да шо иш булан рази болуп токъташды. Шолай шо сююнчюбюзню нечик билдирейик экен халкъыбызгъа? Бизде болгъан кюйде айтма сюе эдик халкъыбызгъа. Бар къыйыныбыз, тынчыбыз барыбызда да. Тек кант этип тургъан булан гьаракет де болмас, ишибиз де алгъа бармас деген кюйде. Мен булай хабарын айта турам, бу жыйын тюгюл, сиз айып этмей къоярсыз магъа. Билдирме сюе эдим. Баракалла сизге барыгъызгъа да. Шо саялгъа шу иш тувгъанына да нечик халкъыбызгъа билдирейик шу сююнчюбюзню юрегибизде ойлашынгъан эди шу байрам. Шунда бизин жамаат къурумлардан къурулгъан къурумубуз да бар. Сыплашыв деп, сплочённость. Шонда бары да жамаат ишни юрютеген башчылары ортакъчылыкъ этип, булар да айтды: «Я, ана тилибизни унутуп бара турабыз биз. Топуракъларыбыздан къайры ана тилибизни де унутуп бара турабыз. Къайда барабыз?» — деген масъала булан ойлашынды. Къошуп шуну ана тилге байлавлу этип этемсек, бир уллу байрам этейик бизин халкъыбызгъа. Кант этмейик шунда, биревню де эсгик этмейик, биревден де айыплы гёрмейик, биринчи оьзюбюзден гёрейик деген зат. Биз жыйылмакълыкъдан, жыйылмайгъангъа шунча бизин арабызда терс ишлер де бола. Бири де халкъыны сёзюн тутуп, не гьакимлерибиз болсун, не башгъаларыбыз мекенли юрютмей. Неге десе, ишибиз юрютмеге учун себеп болма тарыкъ. Себеп жамаатны къолунда. Шолай шу байрамны оьтгерейик деп, ортакъчылыкъ этип, шу къурумубузда, жамаат къурумда ана тилге байлавлу этип, шолай токъташылгъан байрам, аявлу къардашларым. Биз билдирме сюебиз бизин юрегибизде сююнчню сизге, баракалла да билдирмеге бизин Таргъу-тавну жамаатыны атындан. Гьали мунда бираз алгъасамай турайыкъ, жыйынны башламагъа да эди. О саялгъа, ярай буса, шунда бизин арабызда охугъан жагьил яшларыбыз да бар. Шулар да сюе эдик бираз Къуран аятдан, гьадисден, Аллагь янындан жамаатыбызгъа пайдалы болагъан кюйде не ишни нечик тутайыкъ деп айтма. Шулай Исмайыл гьажи бар шунда. Шогъар биринчи сёз берейик. Дагъы да бизин арабызда, бизин гьукумат къурумуна ишлеп, шу оьзю миллет масъалагъа байлавлу бизин министрибиз де бар, национальной политики Бекмурзаев Бекмурза. Бекмурза агъай, ярай буса, сизин де чакъырабыз шунда бар. Дагъы да бизде муну Бойнакъны имамы да бар, Тили-гьажи агъай деп, шогъар да тилейбиз, чыгъыгъыз шунда сагьнагъа, ярай буса. Ярай буса, гьали Нефтебазаны межитини имамына Исмайыл гьажиге сёз берейик шунда. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية. وجوه يومئذ خاشعة. عاملة ناصبة. تصلى نارا حامية. تسقى من عين آنية. ليس لهم طعام إلا من ضريع. لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة. لسعيها راضية. في جنة عالية. لا تسمع فيها لاغية. فيها عين جارية. فيها سرر مرفوعة. وأكواب موضوعة. ونمارق مصفوفة. وزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر. لست عليهم بمصيطر. إلا من تولى وكفر. فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. Телей Гьажи-агъай бар, Уллу Бойнакъ межитни имамы, шондан дуа этгенин сюе эдик, жыйынны башлагъанча. Ассаламу алайкум, айюгьал жамият. Аллагьны саламы болсун, бусурман жамият, баракалла. الحمد لله الذي خلقنا من الجنان ترابا وجعلنا من أمة محمد سيد محمد صلى الله تعالى عليه وسلم. Аллагьу Таалагъа болсун гьар макътав, бизин бусурман этип яратгъан, бары да пайхаммарланы бийи болгъан Мугьаммат алайгьиссалату вассаламны умметинден этип яратгъан Аллагьгъа болсун гьар макътавлар ва шакълар. أيها المؤمنون، خلقنا الله تعالى لنعبده. Эй бусурман халкъ, муъминлер, бизин Аллагьу Таала оьзюне къуллукъ этсин деп яратгъан барыбызны да. كما قال في كتابه الكريم الذي أساس دين الإسلام. Ислам динни кюрсюсю болгъан, оьзюню сыйлы болгъан Къуран каламында айта: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Мен инсанны да, жинни де магъа къуллукъ этсин деп тюгюл эсе яратмагъанман деп айта. ولا جرم أننا هذا غافلون. Бизге де ярамай шу сёзден къапул къалмагъа деп айта къояжакълар. وبارك الله تعالى هذا المؤتمر الذي نجتمع اليوم هنا. Аллагьу Таала берекетли этсин бугюн мунда жыйылгъан бизин межлисибизни, мажлисибизде. بحرمة أسرار سورة الفاتحة. Биринчи биз шунда ана тилге багъышлап жыйылгъан эдик. Шо саялгъа биринчи бёлюгюбюзню биз салгъанбыз ана тилге багъышлап. Ана тилге багъышлап, шунда биз онгарылгъан, язылып сёйлейбиз деп бар эди, Шейитханум Алиева деп. Бизин арабызда. Ярай буса, Алишева Шейитханум. Шунда сиз гелип башлагъанны сюе эдик биз. Ёкъ. Шакирин, гёрмегенлериме де хош гелдигиз деп айтма сюемен. Бугюнгю бизин байрам негьакъына гетмеслик учун, сизин тергевюгюз бугюн тергев кюйде къалмасын учун, шунда айтылажакъ сёзлерде, ана тилни гьакъында айтылажакъ да, бизин халкъны гьакъында айтылажакъ сёзлерде негьакъ гетмесин учун, сиз тынглагъанда да бирдагъы керен, балики, бирдагъы керен, балики, тамып юреклеригизге де, тийип намусларыгъызгъа да ойлашгъаныгъыз герек эди. Биз кимлербиз? Биз ким халкъбыз? Къайдан гелген тамурларыбыз? Не бырынгылыкъланы елеп де, эмип де гелген бизин миллет, халкъ, миллет, къумукъ деген атыбыз бугюнге ерли етишген буса, гертиден де, эндиден сонг да бизин гележек насиллагъа да дагъы да юз йыллар, юз асурлар дагъы да яшажагъыбызгъа мен инана яшайман. Неге тюгюл эсе, язагъанларыбыз, яшайгъанларыбыз, къысматларыбыз халкъыбыз учун багъышлангъан тюгюл, халкъыбыз булан бирче яшайгъаныбыз бизин. О саялы къумукъ тил дегенде ойлашасан бир-бирде. О якъда да орусча сёйлеп юрюй буса къумукълар. Къырда да бир-бирине сёйлеп юрюй буса къумукълар орусча. Эсинге геле. Шонча гёзел де, шонча бай да тилибиз бизин тас болмай не этсин дагъы? Мен ойлашаман, неге бир сёзню 10-15 маънасы бар бизде? Шонча бай тилибиз, шонча гёзел, шонча терен маъналы тилибизни биз тас этип къойсакъ, биз кимлер болажакъбыз? Озокъда, дагъы шо Чингиз айтагъан мангутлар болабыз, мангъушлар болабыз. Бизде де айтыла гелген шо юз йыллардан берли мангъушлар деп. Эсин де ютагъан, сесин де ютагъан, оюн да, дертин де ютагъан халкъгъа, миллетге. Неден башласа, неден, муна мен башлайгъан сёзюм де, оьзюм де бары да шондан башлана, къумукъ тилден башлана. Неге тюгюл эсе, биринчиси, къумукъ язывчугъуз, шаиригизмен, къумукъман, Таргъудан чыкъгъан, сав къумукъ халкъны къызыман. Экинчиден, къумукъ тилде чыгъагъан, биргине-бир къумукъ тилде чыгъагъан, яшлар учун чыгъагъан «Къарчыгъа» журналны редакторуман. Биргине-бир яшлар учун. Бугюн дагъы адабият, дагъы маълумат къумукълагъа берилмеген, неге тюгюл эсе, яшлар учун чыгъагъан китаплар да, яшлар учун чыгъагъан хрестоматиялар, учебниклер, не айтайым, алфавитлер, бары да чыгъагъан «Учпедгиз» деген издательство тезден ябылгъан. Биз боламысакъ, кимни етишсе, имканлыгъы болса, оьзюбюз оьз харжыбызгъа биз китаплар чыгъарабыз. Яшлар учун да, уллулар учун да. Шолай гьалгъа етишгенбиз биз. Сонг, биргине-бир бизин анадаш газетибиз, ёлдаш газетибиз. Жумада бир керен чыгъагъан, халкъны къысматын, халкъны не масъалалары бар, тарихи, бугюнюн айтып чыгъа шо газет. Яхшы буса да, яман буса да, бизин газетибиз, бизин журналыбыз, «Танг чолпаныбыз», «Дагъыстанлы къатын» журналыбыз. Неге дагъы биз муна жыйылабыз, айтабыз, биз къумукъларбыз дейбиз, деймисек, неге дагъы биз язылмайбыз? «Къарчыгъа» журналгъа 300 язылгъан эди тираж. 300 адам. Нече халкъ барбыз биз? Нече халкъ барбыз? Санавубуз нечакъыдыр бизин? 550 минг барбыз. 550 минг. Муна алыгъыз. 300, 300. Шо да яхшы алайса, шолай барбыз. Озокъда, оьпкелевлю, бетлевюшлю бир-биревге биз сёйлеп бугюн, оьпкелевлю, бетлевюшлю бир-биревге сёйлеп бизин бир затгъа да биз гьасилге де етмесбиз. Гертиден де, Залимхан айтгъанлай, бирлешив герек бизге, сыкълашыв герек бизге гьар бир ишибизде. Шо биринчилей бизин башланагъан ана тилибиз гьайларыбыздан, къакъакъларыбыздан, ёмакъларыбыздан, бизин айтывларыбыздан башланма тарыкъ. Ожакъда сёйленме тарыкъ къумукъча, къумукъ тил. Шагьардагъы яшлар бугюн къумукъча билмей. Къумукъ дарслар школаларда юрюлемсе, бир-эки яш юрюй дарслагъа. Мен эки школаны айланып чыкъгъанман Магьачкъала шагьарны ичиндеги. Къумукъ дарслар кёбюсю школаларда берилмей, неге тюгюл эсе яшлагъа тарыкъ тюгюл деп айтгъан ата-аналары. Ойлашыгъыз. Ойлашма бизге кёп зат бар. Сонг да къумукъ язывчуларыбыз барысы да дегенлей халкъы учун яза, къумукъ тилде яза. Биз къумукъ тилде яза болгъан сонг, бизге къумукъча охуйгъан бизин охувчуларыбыз герек. Шо да сизсиз барыгъыз да, мунда олтургъанлар да, ёкълар да. Мен соза турмайман, неге тюгюл эсе, мен гьар заманда да сёзюм мени къумукъ тилден башлангъан. Амма мен бугюн 20 йыл алда язылгъан шу бир шиърумну да сизге охумагъа сюемен. Барыгъыз, къумукълар. Мен гьали нечик йырларман. Ёлгъа къара, ёл бош тюгюл, халкъ бара, баш еллер ерлеген байракъдай, къагьарлы гёнгюл. Бар якъдан, бар якъдан, бар якъдан барбыз дей, къумукълар барбыз дей. Бугюн башалманлар бичип, бичимсиз къойгъан, баракалласыз сыйынгъан, тойгъан, аркъалардан артлангъанлар атлагъан шу ата топуракъны, шу ана топуракъны ата-бабалар аманатлагъан. Баш къакъмагъа башдан, аякъдан бугюн, къумукълар, барбыз бар якъдан. Мен гьали нечик йырларман, сессиз оьтген йыллар сесленип, сюлчелердей батып эслеге, янгыдан янгырып атлары, Айгъазисин, уллу бийин эсгерип, оьлчевсюз ойда оьзден эрбашлар. Яра-яра бизин юреклер. Гьайт дегенде, вайт деп атланып, билеклеге чатып билеклер. Бирбиз бир-биревден ареклер. Барбыз бар болмагъа герекге. Мен гьали нечик йырларман, ананайлар бугюн азмаллы, айланамда халкъым базмаллы, рухлангъан юреклер. Растыр, ювукъдур шу ата якълар, шу ана якълар. Бузлар уруп къысгъан сувукълар, боранлардан оьтген буюкъмай. Бугюн бизбиз, бизбиз къумукълар, бетге-бет туруп бюдюремей якълар. Ата-бабаланы аманатын, топуракъны гьар абатын, гьайлыкъ йыры булан гьалалайын, ясы булан альгьам сагьатын, гьалал этгенлени абурун якълар, сыйсыз гетгенлени гьюрметин сакълар. Бугюн бизбиз, бизбиз къумукълар. Мен гьали нечик йырларман. Ёлгъа къара, ёл бош тюгюл, халкъ бара. Инбашлар таяп инбашгъа. Шу ата топуракъдан, шу ана топуракъдан инг башлап абат алгъан бизин аякълар. Гьар абатында шу ата ерни, шу ана ерни ата-бабаланы къаны ва тери, сююнчлери булан сыралы сыры. Къызылгъан ёллары къайтмасгъа гери, язылгъан язывдай къазакъны йыры. Ойлагъа дёнюп къумукъ тунукълар, юреклер ташып ташгъындай. Чыкъгъан бугюн бары къумукълар оьзек башына. Гьар якъдан, бар якъдан, бар якъдан ата-бабалар аманатлагъан шу ата ерни, шу ана ерни башгъартмагъа башдан, аякъдан къумукълар барбыз, барбыз бар якъдан. Халкъым. Къумукъ тюз, къумукъ топуракъ, къумукъ адатлар, къумукъ маданият. Биз шо масъаланы гьакъында кёп сёйлейбиз. Шо масъалагъа байлавлу кёп жыйылгъанбыз. Амма шо масъалагъа тергев бере туруп, лап да аслу масъаладан бираз хантав къалып къалгъан экенмен деп эсиме геле. Неге тюгюл де, къумукъ тилни биринчи ерге салмай туруп, биз топуракъны гьакъындан да, къумукъ тюзню гьакъындан да, адатларыбызны гьакъындан да, адабиятыбызны гьакъындан да сёйлемекни маънасы ёкъ. Неге тюгюл де, миллет миллет этеген, халкъны халкъ этеген инг биринчилей, инг де аслу белги тил. Бу масъалагъа байлавлу арбакълар кёп сёйлей, кёп къарарлар чыгъармагъа башлагъан. Масъала шончакъы да оьрчюкген буса ярай, гьар тюрлю школалар болсун, районлар болсун, университетлер болсун, газетибизни редакциясы болсун, шогъар бек тергев берип тура. Бугюн буса муна миллетни оьлчевюнде бизин лап да къумукъланы тах юрту Таргъу юртну къырыйында шо масъалагъа айрыча тергев бермеге жыйылгъанбыз. Шо масъаланы миллетни оьлчевюнде чечмек учун, арагъа салып ойлашмакъ учун айлангъан уланлагъа озокъда инг биринчилей баракалла тийишли. масъалагъа байлавлу сёйлесе, биз, къумукъ халкъ, оьзюбюзню биринчилей тилибизни даражасын, ону къыйматын оьзюбюзде мекенли кюйде англатып битмейми экенбиз деп эсиме геле. Неге тюгюл де, яшырмагъа тарыкъ тюгюл. Тил ягъындан алгъанда, Дагъыстанда бизин къумукъ тил йимик артыкъ даражадагъы тил ёкъ. Мен мунда къумукъман деп, мен къумукъ тилни артыкъ сюемен деп айтмайман. Ойлашып къарагъыз. Дагъыстанда дагъы къайсы тил бар 200 миллионлукъ тюрк дюньясы булан байлавлу дагъы тил? Къумукълар буса шолай уллу тюрк дюньясы булан байлавлу тил. Шону биз, уллулар да, айрокъда оьсюп гелеген яш наслугъа сингдирме герекбиз, англатма герекбиз. Англатма да англатып, шону булан оьктем болма герекбиз. Экинчилей, тилге байлавлу. Озокъда, гьукумат тийишли тергев бакъдыра деп айтып болмайбыз. Гьукуматчы недир? Гьатта бир-бир юртларда да школаланы директорлары къумукълар буса да, ЕГЭ-ни багьана этип, ЕГЭ экзаменлени, башгъа затланы багьана этип, къумукъ тилге, къумукъ адабиятгъа байлавлу дарсланы сагьатларын кемите юрюй. Олай бир къумукълар биринчилей ярашсакъ тилибизге, башгъалар, гьукумат да, шу тилге байлавлу масъалагъа къарайгъанлар да ончакъы жаны аврур деп эсиме гелмей. Къумукъланы айтыву бар: «Яш йыламаса, анасы эмчек бермес», — деп. Биз инг биринчилей шо тил тарыкълыгъын ахтарма герекбиз, етишдирме герекбиз бизин ёлбашчыларыбызгъа да, башгъа халкълагъа да. Ондан къайры да, мунда бек яхшы этди бизин дин булан байлавлу агъайларыбыз башлап ачды. Абусупиян Акаев «Тил масъаласы» деп макъала язгъан. Шонда гьадисни гелтире. Шо гьадисде эсгерилген кюйде, ким ана тилине абур этсе, шо адамгъа Аллагьу Тааланы рагьматы болур деп айтгъан. Тергев берип къарагъыз, къардашлар. Нечик маънасы булангъы сёзлердир. Аллагьу Таала да бизге абурлагъыз деген бизин тилибизни. Биз бусакъ шогъар бир-бирде маъна бермей къоябыз. Сёзюмню кёп узата турмай, бирдагъы керен де шу милли байрамыбыз булан сизин къутламагъа сюемен. Шу бизин ёлугъувубуз да чакъырывлар булан битип къалмай, мекенли таклифлер булан, мекенли къарарлар булан тамамлангъанын сюер эдим. Мунда Абсалютдин агъабыз гелип бир затны эсгер деп айта. Мен ишлейген университетде шу къумукъ тиллерден, къумукъ адабиятлардан касбучуланы, муаллимлени гьазирлейген факультет. Мен бир санавланы айтып къояйым. 2002-нчи йылда шо къумукъ бёлюкге гюндюз охуйгъанына 30 адам тюшген эди. Заочно охуйгъанына 26 адам. Гетген йыл буса гюндюз охуйгъанына беш адам, заочно охуйгъанына уьч адам. Тенглешдирип къарагъыз, 56 адамны да, сегиз адамны да. Биз биринчилей она шолай янашабыз. Шо гьалны тюзлемесек, шо гьалгъа биз маъна бермесек, озокъда, бизге о къычырыкълы сёзлени айтып, политиканы гьакъындан сёйлеген булан, топуракъны гьакъында сёйлеген булан, башгъа масъалаланы гьакъында сёйлеген булан пайда ёкъ. Инг биринчи ерге биз тилни салып, шо масъаланы айланасында башгъа масъалаланы да арагъа чыгъарып сёйлеме герекбиз. Баракалла. Osman kardeş, biz Türkiye'den geldik. Size çok selam, Türkiye hükümeti, halk. Burada olmaktan çok memnun biz olduk. Sizi gördük. İnşallah ileriki yıllarda tekrar geliriz. Böyle birliğiniz devam etsin sürekli. Müslümanlıkta dünyada çok kardeş var. Bu kardeşlerimiz hep birlik olmamız lazım. Onun için güç, kuvvetli olmamız lazım Müslümanlar. Dilimizi konuşmamız lazım ki ben sizi anlayayım, Siz de beni anlayabilmek için Türkçe konuşmamız gerekir. Çünkü biz Türk'üz, siz Türksünüz. Sizi görmek için biz buraya geldik. Çok memnun olduk. Türk hükümeti, inşallah anlatacağım sizi gördüklerimden Türkiye'de. Ben fotoğrafçıyım, basın. Resim çektim, sizi göstereceğim gazetelerde, her tarafta. İnşallah Türk hükümeti, Tayyip Erdoğan, dünyaya faydası var. İnşallah buraya da faydası olur. Size de yardım eder inşallah. Gördüklerimi anlatacağım onlara da. Sizden tanıştığıma çok sevindim. İnşallah gelirsiniz Türkiye'ye, sizi de bekleriz. Fazla uzatmayayım sözümü. Teşekkür ediyorum size. Selamun aleyküm. Театрны художественный. Гьюрметли халкъ, къумукъ халкъ, айрокъда Таргъуну есилери Кахулай, Албёрюгент. Бу уллу тавну кёплер чайкъагъан, кёп девюрлер кёп чайкъама къарагъан, чайкъап болмагъан Таргъуну. Таргъу бизин ат байлайгъан карасыбыз. Бугюн айрыча ана тилни масъаласы салынагъаны бек яхшы. Неге десегиз, ана тил, ана топуракъ, ана ватан. Шу ана деген сёз булан байланагъан бизин тилибиз. Тил деген зат халкъны юрегини жавгьарлы хазнасыны алтын ачгъычы. Ана тил. Ана тилин тас этген халкъ тас бола. Эски Древний Рим, Рум пачалыгъын бир аскерлер де тозуп болмагъан. О тозулгъан ана тили тас болгъан гюнден башлап, Карфаген грек тилде сёйлеме башлагъандан сонг, Рим пачалыкъ авгъан. Биз къумукъ тил ярлы деген алимлени, муаллимлени, ата-аналаны эшитгенбиз. Мен студент замандан берли ярлы тюгюл къумукъ тил, къумукъ тилни тамуруна тюшюп билмейген мен ярлыман, билмей бусам деп, къумукъ тилибизни байлыгъын гёрсетмек учун Шекспирни «Гамлет» деген трагедиясын къумукъча гёчюрдюм мен. Тенглешдирип къарагъыз, ингилис тил баймы, къумукъ тил баймы деп айтып. Тюрк дюньясында мен кёп болгъанман. Хош гелдигиз бир дагъы керен. «Хазар шаири ахшамлары» деген тюрк халкъланы, Турцияны халкъларыны традиционный гьар йыл болагъан байрамы бар. Шонда мен эки керен болмагъа насип болгъан. Шонда, онда болсун, Къазахстанда болсун, Татарстанда болсун, сав тюрк дюньяны пачалыкъларында мен болгъан ерде мен оьзге тиллеге, татарлыгъа, азербайжанлыгъа, къыргъызгъа таржумачы бере буса, магъа къумукъ къардашыбызгъа таржума герекмей деп айтды Сулейман Демирел артдагъы байрамда. Къумукъча тюркче бизге. Шонда авзумну толтуруп ана тилимде сёйледим, савлай къумукъ халкъны атындан. Гьали мунда агъарайым айтып гетди. Тилни сакъламакъ учун Дагъыстан оьлчевдеги къумукъланы тилин, бизин тилни сакъламакъ учун этмеге тийишли биринчи зат, мени ойлашагъан кюйде, яшланы бавларындан, агьлюден башлама къыйын, ёлдашлар. Неге? Орус тил, уллу тил, о таъсир этип, биз яшларыбызда, яшларыбыз неге бизин орусча сёйлей? Неге тюгюл, садиклерден башлап школалагъа ерли оьзге орус тил булан байлавлу, орус тилни оьлчевюне, даражасына гётерип, пачалыкъ школаларда ана тилден дарс бермей туруп, ана тилибизни бизин сакълама къыйын болажакъ. Шо сагьатланы тюнегюн, сонг Тюнегюн Уллубий Буйнакскийге биз белги салдыкъ Къарабудагъгентде. Шонда Къарабудагъгент лап уллу къумукъ юртлардан, таза къумукъ юртлардан бириси. Жыйынны орусча юрютдюлер. Магь, ахыры. Алдагъы йыл къазакъгъа шолай белги салагъанда, йырчы къазакъгъа, Къарабудагъгентде жыйылгъанлар орусча сёйлей. Ахыры орус, я, затда Костромагъа гелип сама къалмагъанманмы деп эсиме гелди. Яда Ярославльге. Шо биз этип болагъан затлар. Сонг школаларда, къумукъ юрт школаларда бары да школаны язывларын, лозунгларын, чакъырывларын къумукъча язмагъыз деп айтагъан гиши бармы? Ёкъ. Къумукъ директор, къумукъ школаларда къумукъ учителлер эте шону. Гьали мен оьзюм ишлеймен, 22 йыл бола къумукъ китаплар чыгъаргъан редакцияны редакторуман. Китап Дагъыстан пачалыкъ издательствода. Шонда юн йипге илинип тура, гьукумат ягъындан гьаран-гьаран башгъа издательстволар ачылып, бизин издательство ябылма аз къалып тура. Шонда биз къумукъча чыгъарып болмай, бизин къумукъ алимлерибизни кёп китаплары бар ятып турагъан. Тек сизге сююнч айтаман. Муна печать этилип тура. Абусупиян шайыхны уьчюнчю китабын плангъа къошуп, ювукъ арада сиз алажакъсыз. Асан Оразаев ону уьстюнден ишлей. Шолай бизин кёп алтын варакъ булан язылгъан Шихаммат къадини, Абусупиянны, Къакъашуралы Абдурагьманны кёп китаплары бар, шоланы да къумукъча чыгъаражакъбыз, Аллагь буюрса. Сонг бирдагъы бизин къумукълардан барман деген адамлар, сюйсе болсун спортсмен, сюйсе болсун культура якъдан, тарих якъдан, Али Къылычдан башлап Абусупиян, Уллубий Буйнакский, шолай бизин белгили адамланы сериясын ачгъанбыз да, утвердить этежек министрибиз. Шо саялы баракалла болсун сизге, геч къоюгъуз. Мен бираз созуп сёйледим, неге тюгюл, сююнюп, сизге къарап, сизин алдыгъызда ана тилде сёйлегенге сююнюп, заманны да унутуп къалдым буса ярай. Артда буса денгиз бар. Денгизи бар халкъ ана тилин тас этсе, гюнагь, гюнагь болур. Дагъыстан халкъланы, къумукъ халкъны бар денгизи. Денгизи. Ана тил буса уллу дерия. Шо эки де денгизни сакълама герекбиз, Аллагь буюрса. Кёп сав болугъуз. Биринчилей, гьюрметли къардашларым, хуму да акъ, къуму да акъ, къылыгъы да акъ къумукъ халкъгъа ассаламу алайкум деп айтмагъа сюемен. Чакъырылгъан ерге бармакъ сюннет бизин динибизге гёре. Шогъар гёре гелгенмен мен шунда, чакъырылып олтургъанман. Бир ягъымдан юрегим хошлана, сююнемен. Бир ягъындан, тюзюн айтса, бираз пашман боламан, юрегим сыныгъа. Гьали шону мен сизге англатайым неге болагъанын. Гьали шу гюнлени ичинде, Дагъыстанны ичинде кёп ерлерде жыйынлар юрюлюп тура, ана тилине багъышлангъан. Лак халкъ арасында юрюлдю, Тавланыки Къаравулланы, Даргиленики юрюлдю, Тюптепе Табасаран районунда юрюлдю. Бары да шо ерлерде яда магъа етишмеге тюше, яда адамланы йиберип мен етишдирдим шону. Халкъ арасында болсун деп айтып. Гёремисиз, къарагъыз гьали. Шунда йимик аз адамны мен шунда бир ерде де жыйында гёрмегенмен. Болмай. Гьали биз сёйлешдик чи мунда башындан окъ. Биревге де биз хатирибизде къалмай, биревню де биз сёкмейбиз деп айтып. Гьали, уланлар, къарагъыз гьали, ойлашыгъыз гьали. Таргъу деген затны маънасы тар бол. Артыбызгъа къарагъыз гьали, тавну гёремисиз барыгъыз да? Гьали биз къайсыбыз сюйсек де чабып шондан оьтмеге, шу тавдан, болажакъбызмы шондан оьтюп? Алдыбызда денгиз. Муна гьана гелип, гьали мени халкъым тюшген шу тар къолгъа. Неге шулай тарчыкълыкъда тюшдюк биз? Шу тарчыкълыкъгъа биз тюнегюн тюшмегенбиз. 2000 йыл ярым бола шулай тарчыкълыкъда бизин халкъыбыз яшайгъан. Гюнден-гюн, 100 йылдан 100 йылгъа, гьар 100 йылдан 100 йылгъа, гьар заман тил де аза, къылыкъ да аза. Шулай болмагъа тюшмей эди бизге. Биз яш заманыбызда охугъан кёп эски бырынгъы китапланы арасында шулай айтылына бизин халкъны гьакъында. Мен ону негер айтмадым? Хуму да акъ, къуму да акъ къумукъ деп айтып. Шо эски китапларда эсгерилине. Ибрагьим алайгьиссаламны Хун деген уланы болгъан. Шону Ханаандан къувалангъандан сонг, шо гетип, Тюрк якъгъа багъып, шондан гелген шу Кавказ тавлагъа. Шону уланларындан гелген къавумларсыз биз. Шо саялы айтыла бизге хунлар деп, къумлар деп, къумукълар деп. Я биз тюнегюн тувгъан халкъ тюгюлбюз. Тюнегюн яшагъан халкъ тюгюлбюз. Яда бугюн яшавгъа аякъ басгъан халкъ тюгюлбюз биз. Биз барыбыз да Адам алайгьиссаламдан табалакъ урлукъ алып гелген сонггъу пайхаммарлардан гелген халкъларбыз биз. Тилибиз де шолай эски тил бизин. Муна гьана бу сагьатгъы бар тиллеге дюньяны ичинде, ойлашып къарагъыз, барысына да бола 500 йылдан уруп, 1000 йылгъа ерли етишмей бу сагьатгъы тиллер. Дюньяны ичинде бу сагьат бар 2000 тил. 2000 тил 7 миллиард адамгъа. Бугюнге ерли дюнья тас этген 5000 тилни. Англайбыз, 5000 тил. Тек шо 5000 тилни арасында тас этилинмей къалгъан, артдагъы 5000 йылны ичинде юрюлюнюп турагъан, тек бёлюк-бёлюкге бёлюнген биргине бир тил бар. Тюрк тил, къумукъ тил. Гьали шо Дагъыстангъа етишгенде не болуп къалды? Неге сюрюндюк биз шунчагъа да шулай? Неге гьалекликге тюшдюк биз? Неге шону биз тас этебиз? Мунда чыгъып шаирлер сёйледи. Вот, юрегим талчыгъа, гьасирет. Вот, айтмагъа кёп затланы сюесен, булай жыйында айтып да болмайсан чы. Уланлар, ойлашып къарагъыз дагъы, оьзюгюз бир ойлашып къарагъыз. Биз айтабыз, тил булан жыйма тарыкъ халкъны деп. Вообще, халкъны арасына чыкъгъанда ялгъан айтмагъа ярамай. Аллагьу Таала борч этип адамлагъа салгъан затлар бар. Къылыгъында, хасиятында. Шо адам яралагъан замандан берли, шо топуракъдан шо яралагъан замандан берли, къыямат гюн болгъунчагъа, шонда шону бары да, шу гьали генетический код деп айта чы, шо зат миллетлеге де язылынгъан, тиллеге де язылынгъан. Берилинген затлар бар. Вот шону тас этгенде миллет тас бола. Шо берилинген затлар бир зат не затдыр? Башлапгъысы иман бериле, ата-ана, тил, топуракъ. Гьукуматны къурмагъа имканлыкъ, гьакъыл берилди. Муна гьана, буланы айрыча бирисин алып ойлашмагъа ярамай. Барысына да бирче къуллукъ этмеге тарыкъ. Тил кем болгъанда, шулар барысы да кем болмагъа башлай. Топуракъ азмагъа башлай. Шо заманда Аллагьу Таала шо тиллени де сибире, ёкъ эте. Шо миллетлени де ёкъ эте. Шо кепде Къуранда эсгерилген кюйде кёп миллетлер бар. Аллагьу Таала шо топуракъланы да сибирип тайдыргъан. Бу сагьатда да, бугюн де бирев де билмей шо топуракъ къайда экенни. Неге? Аллагьу Таала шо топуракъны стёр деп айтабыз, тайдыргъан. Шо миллетни де тайдыргъан. Бирев де билмей шолар къайда гетгенни де, нечик болгъанны да. Но бизин сакълагъан чы, къумукъ халкъны сакълагъан чы. Сакълагъан болгъан сонг, значит, шону бир маънасы бар чы, чечмеге тарыкъ. Бизин алдыбызда токътагъан бир борч бар. Шо борч не затдыр? Шо тил булан да, шо топуракъ булан да, шо иман булан да башгъа миллетлени оьзюню ягъына къуршамакъ, шолагъа орта агъач болуп, шону юрютмек, оьзюню борчун, тарихни алдындагъы борчун кютмек. Шолай халкъбыз чы биз, шо саялы тувгъан, яралгъан шу дюньягъа. Биз шону этмесек, биз мунда олтуруп, тилибиз тас бола тура, топурагъыбыз тас бола тура деп йылагъандан не пайда? Неге тас бола о? Нетме тюгюл де, биз янгыз тилни тас этмейбиз. Биз къылыкъны тас этебиз. Гьар заманда да тарихлерде айтылынып гелген: къумукъну къумукъ этеген оьзденлик деп айтып. Оьзденлик тас болгъан ерде къулчулукъ арта. Къулчулукъ болгъан ерде зулму арта. Зулму болгъан ерде халкъ, миллет тапталына. Биз эгер де тилни дагъы да сакъламагъа сюе бусакъ, биз къылыгъыбызны сакъламагъа тарыкъбыз. Топуракъ булан къылыкъ, ватан, шундан тувулунагъан затлар бола, ёлдашлар, шолар. Сонг бир дагъы айтмаса ярамайгъан зат бардыр. Биз, билемисиз, эсибизге геледир, биз шулай гьалдабыз, биз бираз учуз бола турабыз деп айтып. Бирев де тюгюл биревню де учуз этеген, оьзю къоймаса. Бирев биревню де тюгюл учуз этеген, оьзю оьзюню учуз этмесе. Шо саялы бизге бираз, может быть, шу сёзден, юммакъдан бираз арекге тайып, иш булан къуршалсакъ, яхшы болмасмы эди экен деп эсиме геле. Къарагъыз гьали, уланлар, биз къумукъ миллетлени, къумукъ ишлени якълайбыз деп айтып, эсигизде бармы, 90-нчы йылланы алдында биз авлакъ-авлакъларда ташланып, топуракълар къолдан чыкъды, банклар къолдан чыкъды, башгъа затлар къолдан чыкъды. Шулай бир-бир яшавда ишлер бола, агьвалатлар бола. Бир уллу масъала чечилинеген заманда, шо заманда халкъ жыйылынып, шогъар ябушуп, загьмат булан, байлыкъ булан, ниъмат булан бола тилни сакъламагъа. Тилни биз Магьачкъалада яда башгъа ерде сакълап болмажакъбыз. Мунда гьали мени къурдашларым шаирлер айта. Гёремисиз, Турциягъа барсанг, мени англай. Гьали биз гьажгъа юрюйбюз чю. Билемисен, башгъа миллетлер шу гёзю булан гёрюп ярамай бизин. Неге? Нетме тюгюл де гьажгъа баргъанда биз болабыз гьажда, тюрклер булан да сёйлеп, башгъалар булан да сёйлеп, олар болмай чы. Оланы англамай, бизин англай. Я юреги ярыла, булардан мунда гелген эдик, мунда да къутулмайбыз, бир тюрклерден, къумукълардан деп айтып. Биз шолай, билемисен, урлукъ яйгъанбыз биз дюньягъа. Урлукъ яйгъанбыз. Гьали шо урлукъну шулай от гётерилегенде йимик топуракъдан, гётерилмеге кёмек этмеге тарыкъ, къуршамагъа тарыкъ. Бадрутдин, бек арив айтдынг Римни гьакъында. Къатгъан затсан, Аллагь гьакъ. Амма айтгъан буса эдинг, шо Римни бузгъан атоллу тюрк болгъан деп айтып. Шо атоллудан гелген ат, Атилла деп айтылынагъан ат. Атоллу тюрк болгъан шо. Муна шолай халкъбыз биз. Заманлар болгъан бу дюньяны елеген, тек гьар заман олай бола. Бирев елей, бирев гете, гьар затны оьзюню заманы бар. Тек буса да биз бугюн гьали шулай гьалда болсакъ да, мени тилевюм бар сизге. Санав булан тюгюл халкъ болагъан. Санав булан тюгюл эллер къурулагъан. Бизден кёп санаву артыкълар да бардыр. Сан якъ булан, къылыкъ булан, къоччакълыкъ булан, оьзденлик булан къурула эллер де, ишлер де барысы. Шо саялы, гьали сан ягъына биз ишлемеге башласакъ, а шону ишлемеге башлап биз болабыз яшларыбыз булан, авлетлерибиз булан, авлетлерден тувгъан авлетлер булан. А шу ягъындан буса, шогъар бирев де тюгюл айыплы, муна шунда олтургъан эркеклер де, мени де къошуп башына, барыбыз да шогъар айыплыбыз. Оьзюнгню уьюнгде, ожагъынга сен «здрасте»ден де тайгъанда, оьзюнгню ана тилинг булан о Эмчекден айрылгъан яш булан да сёйлемеге де башлагъанда, о сёз тюгюл чю о, о къылыкъ. Сёз булан бирге юрекге гиреген къылыкъ кёкюресе. Шолар гьали Аллагьу Тааланы бизге ачуву чыкъды деп айтып, шолар гёзюне муна шулай тутуп шу къолун, шу къолу, шу бармагъы булан шу кепде къулакъларын яба болгъан. Эки де къолун шулай салып, онг ягъына да ятып, эгер де ананы бавуруна нечик яш ята буса, шо кепде шолар онг къолуна ята, онг ягъына ята болгъан. Шо саялы шолагъа айта болгъан: «Всегда готовые к смерти», — деп айтып. Шолай халкъ болгъан шо хазарлар. Хазара деген зат шолай гёчюрюлеген зат. Я, шолай адамланы заты да болуп бизге ярай эди зат этмеге. Эсенлик, аманлыкъ, я Аллагь, миллет артсын. Я, Бекмирза агъай бизге айтма зат да къоймады, бар затын айтып къойду. Нечик де онгаргъан сонг шунда насигьатда эсгерген эдим, Агьмат-Мухтар агъай, шу шигьруну, эдепге, уятгъа байлавлу, шону эсгермеге лайыкълы гёрюп, шунда айтайым мен де, иншааллагь. Эдеби бар адамгъа болмайсан абур этмей, амма уятсызлагъа айтмагъа сёзюнг етмей. Бизин заманыбызда къалмагъан эдеп, уят, эдеби бар адамлар гьалиги девюрде ят. Къатын-къызлар ялангач, ёл бермесенг таптажакъ. Эркек ёкъ, сюлдюрю бар, къатын баш болгъан ожакъ. Ата, ана, улан, къыз телевизоргъа къарайлар, къучакълап оьбюшювню культурагъа санайлар. Ана тилин унутуп, такъыллайлар орусча, бусурманлыкъ къалмагъан тойларыбызда русча. Эрге барагъан къызлар гелин капот гиелер. Кёкюреги, аркъасы бек ачылса сюелер. Атасы, эр къардашы уялмай къызларындан, бир-бир басып юрюйлер капирланы гьызындан. Гиев де гелин булан къыз бай йимик олтура, горько тавушлар булан етмегенин толтура. Ата-бабаларыбыз тирилип бизин гёрсе, тамаша болмас эди, къыйналып къайтып оьлсе. Асият Патиматны Ася Патя этгенбиз, Аминатгъа Мина деп уллу алгъа гетгенбиз. Аталар пахан болгъан, аналар чы тряпка, эки сёзню биринде нас сёз булан зарядка. Уланлар наркоманлар, къызлар майкалар гие, шарбарлар гийип оьзлер санын гёрсютме сюе. Сауна деп ат айтып, ачалар къагьвахана, къызын охума салып парахат ата-ана, къызы парахат тюгюл, уьйрене шагьар кюйге. Таймайгъан ёлакъ алып, къайгъы къопдура уьйге. Уллу болуп гиччиге сёйлесенг айып этип, бир-экини бережек, къалмасанг тайып гетип. Муна шулай, къардашлар, бугюн бизин гьалыбыз. Гьарам кёп ашамакъдан бузулгъандыр къаныбыз. Эдеп, намус, эдепге, намус, ягьгъа аты чыкъгъан къумукълар, нажаслагъа ёл берип, инбашын къысып пусгъан, бусурманлыкъны ташлап, капир ёлну алгъанбыз, динибизге арт берип, аякъ тюпде къалгъанбыз. Къайтмасакъ динибизге, товба этип оьзюбюз, жагьиллерден эдепни гьеч гёрмежек гёзюбюз.